Mõni köögis on kokki, kolme kaaga muuses. Noh, peaasi vaid, et ei jookseks amokki. Kui leidub ka neid, kes seni ei tea, mida siin elus küll tegema peaks. Noh, üks siin on kindel. Koos edasi mingem. Sest fakt, mis see faktiks, nii kindlasti mingem. Nii siis me sebime igapäev ringi, kogudes hetki ja ilusaid hingi. Kui kuske tehti, tema leide tõmmeti, lehedulide otsas, olid teiste puude otsas. Lehed olid jälle läbi, okkas talle jäi ja käbi. Lehvud suviti on lehtes, sügiseti pidu ehtes. Uskon ehka igi haljas, eales ta ei ole paljas. Hea on kuuske ehkida. Thank you.